ឈ្នះកីឡាករបរទេសទោះបីជាទឹកទីប៉ុន្មានក៏ដោយនេះគឺជាទឹកទី1សម្រាប់គូអន្តរជាតិទី2រវាងកីឡាករសុកសវណ្ណជាមួយនឹងកីឡាករមកពីប្រទេសថៃយ៉ូសយ៉ាជើងស្ដាំមកជើងស្ដាំបាទយ៉ូសយ៉ាមកគូគៀវជើងឆ្វេងរបស់សុកសវណ្ណតងក្រាស្រាជើងឆ្វេងរបស់សុកសវណ្ណជើងឆ្វេងជើងទុកគ្នាជើងឆ្វេងជើងឆ្វេងទុកបាទជើងស្ដាំរបស់សុកសវណ្ណជើងឆ្វេងតមកវិញបាទបាទឲ្យរៀងបាទសុកសវណ្ណបដាយស្ដាំដល់សុកសវណ្ណស្រាលស្រាលទឹកទី1មួយជើងឆ្វេងរបស់សយាមបាទយត់សយាមមួយជើងឆ្វេងរបស់យត់សយាមបាទសុកបាទសុកសវណ្ណទប់ប្រមាញ់មិញបាទដៃឆ្វេងរបស់សុកសវណ្ណជើងឆ្វេងយត់សយ៉ាំបាទសូមជម្រាបថាបាទកម្មវិធីប្រកួតរបស់ទូទូអសរាដែលកំពុងតែផ្សាយតចេញពីសង្វៀនកម្ពុជាខណ្ឌទូសានជ័យរាជធានីភ្នំពេញមានការគ្រប់គ្រងយ៉ាងច្រើនកុសលពីសំណាក់ទស្សនិកជនដែលនៅទីនេះតបាទឃើញថាទស្សនាតាំងពីគូទី1រហូតដល់គូទី5ក៏ច្រើនទៅទឹកធំបាទហើយជានេះទៅទៀតទស្សនិកជនក៏កំពុងតែទស្សនាការផ្សាយតតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍អប្សរានៅតាមគេហដ្ឋានបើសិនជាលោកនាងអខានបាទចង់ទស្សនាបាទមិនបានទស្សនាផ្ទាល់ហើយចង់ទស្សនាផ្សាយឡើងវិញអាចចូលទៅកាន់ website របស់ទូរទស្សន៍អប្សរានៅមានអាស័យដ្ឋាន www.ann.com.ka មួយដៃស្ដាំរបស់សុកសវណ្ណយកសយ៉ាំទុកដកថយមិញមិញចាប់ទៅបាទទស្សនាបន្តនៅគូអន្តរជាតិលក្ខណៈមិត្តភាពវាកន្លែងក៏សុកសវណ្ណនិងយ៉តសយ៉ាមសុកសវណ្ណស្វាគមន៍យ៉តសយ៉ាមមួយជើងក្នុងនៃចង់បបៃកង់កដាប់ដៃថែមបបៃកង់មួយជើងទៀតកែងរបស់សុកសវណ្ណយ៉តសយ៉ាមធ្វើមិនដឹងមិនលឺនៅឡើយទេបាទមួយជើងឆ្វេងរបស់យ៉តសយ៉ាមយ៉តសយ៉ាមជាយាមធាក់សុកសវណ្ណគេចផុតសុកសវណ្ណទាត់ក្រោមម្ដងទៀតត្រូវយ៉តសយ៉ាមប្រើកែងទុបពីខាងលើទៅវិញយ៉តសយ៉ាមទាត់ឆ្វេងធាក់ចេញមួយជើងទៀតយ៉តសយ៉ាមនេះប្រើឆ្វេងច្រើនជើងស្ដាំបាទកណ្ដាប់ដៃរបស់សុកសវណ្ណមួយពីរទ្រពទីមុខយ៉តសយ៉ាមតែយ៉តសយ៉ាមបិទជាប់កណ្ដាប់ដៃរបស់យ៉តសយ៉ាមដាក់សមកវិញយត់សយ៉ាមទាត់ឆ្វេងមួយជើងទៀតឆ្វេងមួយជើងទៀតសុកសវណ្ណអត់បញ្ហាដើរចូលកណ្ដាប់ដៃសុកសវណ្ណមួយវិកាយរបស់យត់សយ៉ាមសុកសវណ្ណតស្រាស្រាលនៅខាងក្រោមសុកសវណ្ណប្រើកណ្ដាប់ដៃដាក់យត់សយ៉ាមកណ្ដាប់ដៃមួយទៀតចំផ្ទៃពោះកណ្ដាប់ដៃរកផ្ទៃពោះយត់សយ៉ាមម្ដងទៀតយត់សយ៉ាមធ្វើមិនដឹងទៅឡើយយ៉ាងម៉េចកណ្ដាប់ដៃមួយពីរទាត់ក្រោមអត់បញ្ហាសម្រាប់យត់សយ៉ាមយត់សយ៉ាមចង់លេងជង្គង់តែទៅមិនដល់កណ្ដាប់ដៃសុកសវណ្ណរកផ្ទៃមុខយត់សយ៉ាមទាត់ឆ្វេងរកផ្ទៃមុខសុកសវណ្ណវិញកណ្ដាប់ដៃរបស់សុកសវណ្ណមួយប្រើកណ្ដាប់ដៃមួយប្រើជើងកណ្ដាប់ដៃអូយត់សយ៉ាមរុញចេញវិញបាទគេយាមប្រើកែងតែទៅដល់ទឹកទី2នៅសល់តែ43វិនាទីទៀតទេបាទអាយ៉ាណាហើយអាយ៉ាអូហូបាទគាត់ក្រោមសុកសវណ្ណកណ្ដាប់ដៃ
bách vô tây mục giọt xây dàm giọt xây dàm thơ mục chú anh ta mến đi tức mục quá tập phát nâng cần đập đây Sok Sovan môi phí rộp tây mục giọt xây dàm sao nhanh đạo bình mà à phải thơ mục chú sao anh đạo tí giờ Sok Sovan khi em prang đập đây chơi mến tên giọt xây dàm bây giờ đứng bóng chương phong tay bóng giọt xây dàm xong bình chập tức tí pì chập tức tí pì rồi chăm tức ទី2រ៉ាន់ស្រីកាសនាទៅទៅបីជាបន្តទៀតសវណ្ណជាយាមប្រែកណ្ដាប់ដៃស្វាគមន៍អត់ចូលដល់យត់សយ៉ាមទេកណ្ដាប់ដៃសុខសវណ្ណអត់ចូលយត់សយ៉ាមប្រើជើងឆ្វេងមកវិញយត់សយ៉ាមប្រើឆ្វេងបាទមើលទៅត្រង់គ្រានៃការប្រើជើងនឹងដៃរបស់គេ chuyên như một giọt sầm, cân nặng đáy Sok Sovan mà, Sovan chỉ yếm phải cân nặng đáy giọt sầm, chỉ yếm phải trường, toát bầm bay con giọt sầm ở bên nhà, cày, Sovan chỉ yếm chmọ cày mùi để cân giọt sầm toát lại một mình, tài chuột không, và ăn chồi đi. Mà mặt đó tức ní khi nhóm sẵn kết khởi tha do thời gian tôi chìm biến tầm ở các bạch đi mà toàn chân ai phai đi cái này bị tuột chừng chuyến bà ai sốc sở bán cả tôi khi nhớ đây cả nắp tay bay cả nắp tay bay bà vậy xâm rộng ở toàn miền phai các bạch ở phai mày đi thế thẹp mùi do thời gian phai các bạch tao tay tao tay tuột chừng chuyến cành chênh cành xạ mơ mùi hơi tơ tiệp phai với các bạn như thế Sok Sovan ơi cành pa cành cành mùi nam miên bờ sơn tập hiệp phải giật chuyền do thời gian mà chuyền do thời gian sắp đâm đâm rồi bông Sok Sovan mình Sok Sovan phía yên thẹn giảm toàn song cái đập đầy vào Sok Sovan bàn mùi chương ô bà hẹp bà đùl nè xoay ta đập ra bay viên tí tế mình chọc ca bà đập tức tí bay hơi Sok Sovan chi yếm toát tại ở toàn châu lấy cô ni mơ tới bà đôi chân nơi cây nó lao ấy rồi còn lại châu lấy sầm năm mình toàn khơi chương chui so thời gian ở bảy hai chớp ơi tức tì bảy và cùng khi chập đam thêm đó trang Sok Sovan trang Sovan Sovan bây giờ bay cho láo thôi bà Sovan tập chi yếm toát chui toát tay toát đây bây giờ bao Sovan Sovan chi yếm toát tra lấy căn Sovan bính giọt sầm yam mau phi prahri chiên ở chợ Thái, Sok Sovan chiên lại có bắp prahri chiên ở chợ Campuchia dương, Sok Sovan đa châu, chúng mọt Sok Sovan đa châu thẹt cay phu, ô cay bỏ vào bình, sầm yam ha, khâu hơi, và Sok Sovan cả sông tô đây, sầm yam tót chuyền ra đây, ra đây, Sok Sovan đang ngồi, ra đây, Sok Sovan cả nắp tay mũi phi tót vào máy con cầm ót bàn và sơn tập hiệp đi. Đó, cái anh ta chụp cung nó bỏ sợi giam anh nha cái đá bọc bay khiêu tọt chuyên, khiêu tọt chuyên Sok Sovan đào chú đại vô, Sok Sovan hỏi chụp cung vui anh nha cái đá bọc bay Sok Sovan xong tung chỉ lượng tìm phi chụp cung ca bỏ cái anh cái đôi phi là nha cái đá chập sợi giám chi diêm phải cứ bắt tao đấy mà mình phải giám thế mà bạn nè cái chân co tiệt hời và
Siam toat. Siam so văn đau chô. Văn đau chô toat vô toat vô. Siam đã vô bình. Bà hạ tư đà mau mấy hơi. Bà Sovan đã chiêm đa châu tới đây lần này kia chụp ở nhà cái đá bầm bay, sẽ đập ở nhà cái đá. Cái ở trong cô đầu đi, nhà cái đá bầm bay mà đón tiền. Nên sao đã bắt tay chiết chọc ca và cuốn cho tìm buôn này. Trường cung bốc trường cung. Chúng cùng học phía ê. Mỗi đại khao cho nó chọc tất đi bốn. Nói với chút luôn nè đời nè. Chắc sản án tự tìm ra mấy chút được đại phát. Và cũng và cái đại mà xâm vô tầm đồng. Tụi bán chi dìm ra chương. Ở chỗ tí rồi cái đập đầy đó bác sĩ giám một pi rộp tìm một số văn trong cung bác sĩ giám số văn rồi cái lãnh tốt đây toàn khơi nhà cái đá bông bay. Mà giờ ấy tầm mặt tầm môi ấy tầm tìm prem. Mà số văn rồi các bác đến trong thư nhưng mà chôn tầm bia ấy lòng là hôn. Thẻ chênh. Số văn thẻ chôn tới một cành bò chôn khí nha là. Cành bọc tư bọc màu. Số giám đa chôn. Số văn lúc hoa cho nó liếc bọ mình. Cái đập đây sở giam chưa giếm, sở văn giếm cách sở giam. Lúc ở nhà cái đá lúc của bài xa cho mình mà đồng tiền. Lập chi giếm đá chỗ được mặt này, cái đập đây được sở giam. Sở văn chưa giếm ra cái đập đây cho một sở giam. Lúc ở nhà cái đá bóng bay xa cho mấy mà đoàn tiên. Cần đắp tay đó bó sơ văn chơi dìm rộp tình một sơ giam đã chỗ cái cho đó sơ văn bó cách đuôn luôn ở nhà cái đá bóng bay. Sơ văn lực lấy ra ấp ấy tí. Cần đắp tay sơ văn rộp tình một sơ giam. Sơ giam sơ văn được tay được kia sau là xam sắp pram vinh để tí điện bị chọc ca bởi cuốn hơi. Nhạc tư nhạc mau, ruộm tư khỉa. Bạc đoàn mau nghi cái anh chương ơi. Cái đạp đáy số văn hỏi chung mau vậy. Sẽ giảm tốt rùa to tiết tạm như cục. Ồ, sao là đọc ra mình đi tiết điện đi. Học miền phê nghi cái anh chương đi. Ồ, trâu. Bà nhạc đạp bà bay.